Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añí de asé Bangladecór statement ainní, Bangladecór Ministry of Foreign Affairs, Nengkare Wenjir. Tóile ICJ r hearing or time or mazé Rohingyare de asé Bangali dheikké de yíanor mazé Bangladecór Foreign Ministry ttu tará de asé immediate press release goijjé. Tará de asé Bormar ze lawyer ókkol, ukil ókkol, Bormar agent e ze niki Bangali dheikké, Bangali dheikké de yíanore de asé furafuri muzammot goijjé Bangladece. Bangladecór Foreign Ministry de asé aró hoódde ki, tóile Rohingya hoódde ítarare de asé 2016-17 mazé de asé genocide goríyore de asé Bangladecót nelai diyé, yá de asé Bangali dhaker. Tóile historically Rohingya hoódde íba de asé 1785 mazé de asé Arkanor ziyán capital Miyahung hoódde yían de asé tarár furan capital Arkanor. Tóile Arkanor bacinda Rohingya, tóile yían historically yían de asé by geographically yían de asé Rohingya hoódde ítara Arkanor bacinda. Tóile endilla uggúa koumore, endilla uggúa zatore de asé Bangali dhakiyore, Bangali hoódde yían ekkán de asé yían de asé unacceptable en hoiyé. Tóile yían Bangladecóttu fully muzammot goijjé de uwá. Kiyólla ICJ r hearing or mazé, International Court of Justice or mazé Bormar zedún lawyer ókkol, Bormar agent beggúne de asé Bangali dheikké. Tóile Bangali hoilé Bangladecór maincóre Bangladeshi en hoóde. Tóile Rohingyare Bangali hoón, Rohingya hoódde íba uggúa duniyai hoódde ki Rohingya uggúa civilized óiye de koum, duniyair mazé de asé ekkán Rohingyar ekkán namore ethnicity re de asé fura duniyai Rohingya hoóde sine de. Tóile endilla uggúa zatore de asé nizor zatore zetará de asé Rohingya hísabe dhake ítarare nam yíanore deny gorón, yían ekkán crime, yíano hoi dahái. Tóile yar baade aró hoódde ki, 2016-17 mazé Bangladecót edún manúic, millionor over manúic foóñsai diyé, 8 bosór dóriyore de asé Bormaye de asé aijjó manúic ín wafes nizai fare de, dur halot foida no goré. Toi baade de asé tará aró kisimor kisimor enzam ókkol laga. Tóile Borma hoódde ítara zedún hoór ín beggún de asé unacceptable, yíanore de asé condemn gorá za, endilla hotá no hoón sa Bangladecóttu en hoiyóre, tará de asé clear goríyore Bangladecór Foreign Ministry ttu yían hoi dahái uwá. Tóile Arkanor de asé capital city Miyahung hoódde yían de asé tarár nizor capital city, yían British colony r age lótiyore Arkan hoódde yíanor mazé Rohingya asé. Tóile yían de asé historically de asé de tolla, tóile íbare de asé deny gorá no za. Íba Rohingya, Rohingya hoódde íba Arkanor, yían de asé hámaka. Ar Bangali no hoibálla yó de asé Bangladecóttu mana goijjé. Taráre Bangali no dhakibálla. Tóile endilla gorí strong gorí, mozbut gorí, yar age Bangladecór government accíl, ítara fúañti fúañti Bangali dhakile yó tará de asé honó halotor mazé tará de asé yíanor uore direct action no za. Tará active role no kéla. Tóile ehón zibá Professor Doctor Muhammad Yunus Nobel laureate, íbar governmentor de asé foreign minister Nengkare Wenji, íbattu clear gorí de asé, fúañti fúañti de asé yíanor juwabdehi goijjé. Bangali no hoibálla, yíanore tará de asé clear gorí hóbordari goijjé. Tóile aró beci beci de asé tará Rohingyar history ókkolore tuli dóijje. Tóile Rohingya hoódde ítarare lamba time dóri aré táikke 1982 citizenship e Rohingyare de asé hók marum goijjé de. Tóile Rohingyare hók restore gorí dibálla yíano tará de asé demand goijjé. Tóile hísabe mozbuti ekkán tará de asé demand goijjé de yían dahá zar. Onora zanibálla yíanore tuli dóijji. Toi arekkán de asé añí onorare hotá hoi. Tóile ICJ r hearing or mazé, International Court of Justice or mazé zibá de asé hearing soler, foila de asé document ókkol pec goijjé. Tóile yar baade zaiyóre tará de asé expert examination soler. Yar baade de asé witness ókkol, sakki goba, yar baade international expert ókkol. Tóile ehón kisimor kisimor judge ókkole de asé tará suala suali gorér. Tóile iín beggún loiyóre tará de asé Rohingyar de asé ziyán, Gambiyar de asé torfóttu, tarár de asé argument, yían de asé beci strong, mozbuti. Tóile yíanoré Bormaye deny gorí hélai faron muckil asé Bormattú. Zeto expert aibó aiyók, zeto dhoóñr aibó aiyók, kintu Rohingya koumor uore óiye de zulum yían de asé hámaka Bormattú de asé yíanor de asé sáza faa foribó. Tóile yían clear hotá. Oinno oinno decót de oinno oinno zagar zodi ore case or de asé analysis gorí sailé Bormar gán Gambiyaye diyé de yían beci strong, mozbuti. Tóile yar bade yó Bormaye de asé háñsa misa óiya noiya document ókkol ainné, tarár de asé expert. Tóile tarár ei lawyer ókkol yó de asé kisimor kisimor Gambiyar de asé expert ókkolottu suala sali ókkol gorér. Goríle yó, tóile judge ókkol tará de asé, ze judge ókkole de asé, tará hearing gorér. Tóile tará yó kisimor kisimor analysis gorér. Tóile hámaka ekkán sisore de asé sóiyi tháron, yíanor mazé document evidence. Tóile Rohingyattu yó de asé, taráttu witness ókkol, gowá ókkol, sakki ókkol di fara foribó. Maiyafuaindóre rape goijjé de endilla maiyafuaindóttu zai fara foribó. Tóile fara fura diyé de yíanoré de asé sabut di fara foribó. Murder goijjé de yían sabut di fara foribó. Tóile evidence or uore base gorí ore de asé judgment aibó de, insaf aibó de. Tóile sabut de document hoó de beci important. Tóile añára barbar uánoré de asé clear goríbolla sai. Aijja bolke Rohingyalla buli de asé, ei duggún za asé, ei duggún duniyai de asé, ektorfi óiyore Rohingyalla buli mater de eçe. Aijja sóñço sóñço hodún sis loiyore Rohingya koumor de asé lawyer do, international expert ókkolottu. Tóile ARSAr hodún de asé hotá loiyore taráttu nam kala gora forer, taráttu de asé córmindagiri gora forer. Noóide hotá hodúnoré Bormaye de asé tuli dórer. Tóile ARSAye zeddúr no goré, eddúr goijjé buli hoi galbazi gorí, aijja Bormaye de asé íinor uore kisimor kisimor nasanasi gorér. Tóile bolke endilla de dahá zar de ki, ARSAye de asé fara fura diyé, 190 án fara fura diyé en hoiyóre hoór. ARSAr de asé commander e fara fura dibolla command goijjé en hoór. Tóile bolke tará aró document ókkol, zibá niki Mister de asé Hajman zibá asé, Amerikar de asé, zibá niki moiggáni biya goijjé tuáñra hoi faro. Te yó de asé kisimor kisimor evidence ókkol taráre dahár. Rohingya koumor de asé insurgent group ókkole kengori murder goijjé dahár. Tóile ehón Rohingyattu báfa foribó de, añára zeddúr no gorí, eddúr galbazi gorí, koumor de asé ekkán justice, insáfore de asé añára córminda no gorón, nannin bála óibo, en hoito mone hoór. Tóile aijja bolke añí endilla de asé uggúa judge e fusár gorédde, uggúa lawyer, Bormar torfor lawyer e de asé, zibáye expert hísabe de asé report analysis goijjé, fact finding mission or report ore analysis goijjé. Íbar uore de asé furafuri duniyar expert, dhoóñr expert. Íbare hoódde tui tor de asé expert imma de tore mani tui summary document banai de eçe, de ARSAr hotá kalla iya no goros. Tattú hode añí fact finding mission or report fai de, ARSA organization hoi asé de hoi no fari en hoó buijjé. Tóile kisimor kisimor de asé, córminda de mojburi ókkol de asé, Bormar expert ókkolor, Bormar de asé lawyer ókkole fusár gorér. Tóile iín añáráttu báfa foribó. Añára zodi koumore faida gorí no fari de óile, koumore luksani gorí de óile, koumolla bolke tuáñrar zoriya luksani uthá forer hoile koume tuáñrare maf no goríbo. Yiáno clear gorí hoito mone hoór.